Biɛ ajɛɔ, kɛ mikɛɛ biɛ jeee shia ni, shi jurisdiction nɛɛ ajɛɔ ni ayeɔ Gbese maŋkralo. Enɛ hewɔ Gbese jaase kɛ amɛtsitsi shi lɛ akɛ esaaa ni nakai maŋkralo gbɛhe ko ba shia nɛɛ. Hewɔ atsɛ wɔ kpee akɛni Gbese sɛi ena paramount yɛ, eyɛ hegbɛ ni eweleɔ shiaji krokomɛi anɔ. Mikɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ baafee shidaa hu kɛha Gbese sɛi akɛ wɔji shia klɛŋklɛŋ ni awo wɔnɔ yɛ Gbese. Enɛ hewɔ wɔbaada Gbese sɛi shi akɛ ni paramount lɛ ba, Gbese kpa emaji kɛ ekrowa fɛɛ ni ena akɛ esa akɛ Jɔbu We shia nɛɛ awo. Enɛ hewɔ maŋkralo gbɛhe pɔtɛɛ ayeee dɔŋŋ yɛ shia nɛɛ.